makan udang saus tiram, kerupuk, nasi. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Cabai hijau. Pedas lumayan. Ada kacang panjang, wortel, tomat, cabai hijau. Yang paling penting udang, intinya udang. Sekarang kita rasakan kacang panjang. Kebetulan lapar, lauknya enak. Jadi lahap. Ini guys, kacang panjangnya ini kita tanam sendiri dan ini baru dipanen pagi tadi. Nah sekarang sudah sekitar jam 10. Jadi baru beberapa jam yang lalu dia masih bergantungan di pohon.